As I have always been guiding you. Akakiiko ka ba kansila omu disiturikiti ya Ntungamo kaateerera minisita w'eby'amatungo Lieutenant Colonel Bright Rwamirama omuranga gw'okwejumbira omu kumariraho kimwe ejwa obwa hati ebanyangariize kumara haihi ameezi ashatu. Nitureeba ijwe ekiyangire kuruga omu Locus 2. Owa Locus 1 katugire yakizire kwonka nihaba hariho emyezi nk'eshatu kuhika ahari mukaaga. Aba nibashoboorora ngu endwara egi etahire omu matungo gaabo kumara akaire kandi obwahati nka disiturikiti ekibaremire kumariraho kimwe. I am calling upon you my guardian hon by the way Rwamirama Bright minister wa, wa, wa animal and husbandry nakweshengyereza some of these people hati nore kagiga kagiga ogiire omu rushuuburo oine ba assistant RDCs baawe ekihango eki mwine hanwe n'okweportrayinga omu maisho ga president ngu nimukora ekintu kyona kwonka tihaine eki mukorera abantu ba Ntungamo. I think last time when we had the, the FMD, It was not until Honourable Naomi Kabasharira stood on floor of parliament. Not until when the RDC was chased. And the RDC was chased. The control is already fake, as we have seen, because even the DVO, the DVO himself, in his report, he said they failed to manage. Nibashoboorora ngu nka disiturikiti obwahati eriyo nefeerwa emishoro bwanyima y'okukinga ebikomera by'amatungo kandi obwe baingi barikweyambisa omugisha kutunga akasente omu muringo gw'ekishobobo. Tukateekaho obwato obw'okuribatamu, tukateekaho obuju barikureeta kwarantiini oba karantiini obuju bwa karantiini, obwo obuju kugira burinde ejwa. Abantu abakushuubura amate nibabahaire esente babaheereza looni omuntu aguma namukamira. Ekyakabiri omuhendo gw'amate nigukyendeera, naaba nagyemura lita nka igana hati ente ku ekurwara neshara amate. Mika yaakugambira ngu teriho, ngu ahabw'okuba eki etakuhweraho abantu abaakubaire nibagirwanisa nibo barikugitaho kugira ngu bagihinduremu orushuuburo. Ba kansila aba bayongyera bajumirira ofiisi ya rdc na bamwe aha b'ebyokwerinda bakugira ngu nibo batumire endwara egi yasimba amakanda omu disiturikiti. There is a transit route y'ente ezikuraba Ngoma, Owuwo zikaza Kamwezi, Rukiga kandi tibakuziihaho sente omu Rubanda they even escorted by vehicles of the police and the RDCs imwe muhunu you are aware about that. Kwonka twena nitukimanya hariho abakugigoberamu mbwenu bakagiikiriza ngu eruge na n'aha. Okurugiirira ahari mukuru w'eby'amatungo omu disiturikiti ya Ntungamo, Dokita Yake Basuurira nashoboorora ngu obwahati batandikireho entebeekanisa y'okurwanisa endwara egi. Twenda kutandika omu locus ya Rukiri, tutandikire Rukiri, Rwentobo, Kiina, tugumizemu na Ngoma kwonka oburyo oburungi tubaasa kusitama Kashenyi ahabw'okuba niyo center eya Ngoma. Ekiragiro kya karantini it is a government law Ekyo nikimanyisa ngu it is a government law aine kwikiriza gavumenti eki yagamba yataho karantini oikirize ngu ni karantini. Obwahati na munonga esimbire amakanda omuri Ngoma, Nyakyera, Rubare, Rwentobo, Rwahi na n'endiijo myanya omuri Ntungamo. Amakuru aga Shakwa Samuel Ahumuza omuri Ntungamo.